tuha, aneuk lôn tuha jeuet pesantren lagèe nyan baca. Beuthat-that malèe dua lagèe nyan tem lima. Nyan bukan sikit kali. Jangan lupa subscribe. Geurdum, geurdum, aneuk cangguek rhot dalam blang. Donya karab kiamat. Duduk balah, balah. Alai, balah, balah. Alai. Nyoe hana nyoe. Nyoe blang nyoe. Blang, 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 kamoe putih. Ada cot uroe neupiôh ka keuh mobil buat. Nyan pulang keu gurèe ju peuliban. Lam krueng sukon hai minggu di meudik seuka krueng arah kono pusat nyoe di meudik buya. Teungku bèk beungèh lôn uroe nyoe, nyang lôn tanyong nyoe nibak rumoh tangga. Adat mumpung hukôm rumoh sabab kawin nyoe seubah pura-pura nyoe. Beutôi. Kalau punya gleh ribu dinar pula makan, ya, kalau punya bilang ida pula itu. Bèk beungèh singoh buku kau bilang, bèk salahan singoh kaji tu kau. Bagi korban aina singoh bulu lipit dan di sorban kami hamu pat puluh. Nyoe kamu pat hukum bersama, betul pada yang kamu pat puluh. Di kamoe di Karim dot akai nyoe hana keunyan. Bèk hukum kamoe peukiban ni, kawan. Buleuen 15 buleuen kaya buleuen nyan maha bintang lom di goblin nyan. Teuma segala ilmu nyang ka meunicik ka bri digapai tu Al-Quran nyan ka jiteuboh mana? Oh, brat di Rano rupanya. Meuhan jiteuboh mana Al-Quran nyang beutôi palang nyoe bak di luwa. Bèk jilupo keunoe rumoh nyoe kubong, keu lagèe pemerintah, bèk indah keunoe nyoe kubong jumpa. Di bawah lagèe nyan model tu. Memang paneuk, tapi meutam barang. Nyoe bèk barang mungkin. Nyoe gara-gara gulai nyoe pas nyoe keu bro. Kamoe susah. Malah tu. Dudoe di Aceh hai Teungku ujeuen di Padang. Bicah geulumbang nyan na geudoa, padahai ho Pulo Jawa. Nyan ka geujukat ujong lam gila urang, dan nyan pasan urang nyan luar seumapa. Nyan sigalak ileumèe lôn keucipam ayat Al-Quran peureulèe lôn meujukong aneuk nyoe. Beutôi. Pakon? Sabab di kamoe rumoh nyoe Teungku, inoe kamoe rata-rata mandum jigun. Jadi, neupike kamoe hanjeuet. Kadang-kadang na buet keunoe jih Tuhan tu. Oh, jeuet. Meunyoe Teungku muphom ayat Al-Quran, lôn tuan jeuet rasa pesantren lagèe nyan baca. Beuthat-that malèe dua lagèe nyan tem terima, lôn tuan Teungku muphom agama. Sebab kalau kubloe lé ureueng nyoe jameun teunoe-teunoe udang, ileumèe Tuhan geujak udah. Peue geujak buet nan droe? Ho nanggroe Pakistan. Nah, itu. Iwan sinan nan droe. Ho Arabia. Ijak kuliah lom nanggroe Jerman, iwan sinan nanggroe Kanada, ijak itu depan. Nanggroe Jepang. Iwan sinan baru nyang ho walau kala. Atau walau kala, baru itu jabatan yang luar dalam, luar ilmu kanan. Bin han patéh malam dua. Nyoe kayok keunoe. Inoe undang dah kau di kubur bangun di raya. Kena kita-kita mulai bong pang, reti pang itu mana? Nyang ibu nahu kita lapan ibu Quran di kulit ulun tanyong. Sama ini bang itu. Nyang jelas. Itu kamu tu bukan macam-macam kau nol nol nol. Ya, ya, ya. Lain lah, lain lah, betul betul. Nyan bukan sikit kali. Reudok di Aceh Teungku, ujeuen di Padang, Kuala Simpang, di Raya. Sana neupeugah aneuk Teungku bak pendidikan ka masa nyan elemen nyang bijak nyan. Betul. Ka pernah na jok nanggroe Pakistan, aneuk banyak Tuhan peugah nanggroe. Luar.